se wailoa no finanga lo leli o ai se uapule faatasi na oe na e foa imai na e faia mea uma o oio nei uma ia viria oe e faababau o se vivia se oi kawana e faia Ja, koppel ja.
Mana watu il whaararu tere, tātou tūtulai, mori mai le sā tātou tina, mōna toi saminga. O au nei le toi tū ma le ola, o le whātou tua mai a tea, e ui lava ina oti, ai ola lava ia. O tangata o lau mau e whātua tua mai a tea. E le o ti lava e o i le whāmavau. A wai le iso tātou e ola mo i a lava. E le o ti fo i se tasi mo i a lava. A wā a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le ali. Pe a whai e oti. E oti mo le ali. O le nei. Pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le ali i tātou. A wāo le mea lava lea o mali wai ke riso. Ma ua toi tū mai ai. Ma ua soifu ai. Ina ia whai o ia mali i e ua oti. A toa ma e ola. O le mea te nofo ai o le tua o le whāma whaulea. O i lalo foi a ao le whāma whau. O nganga o e a miotonu o i le ao le tua lea. E le toi o foi a te i lātou se mea ti ngā. Awa pei lātou o e uoti il manatu o e vālea. Maru lātou whāmawai pei o so lātou vālea. A toa maru lātou malanga e se atu e pei o lātou whāutia. Ai pei tak. O ia i lātou i lo lātou manuia. E le mawhaia le oti po le ola, po angelu, po alii, po e maralosi, po mea ne rupo, po mea atari. Po le mawaluma, po le luloto, po se tasi mea na whai. E le mawhaia ia mea na whate, e se ina mai tātou i a rofa o le atua. O roko ia ke riso Jesu tātou. Ia e whānono. Au a e whāma whanakona ki tātou. Au le atua le atua. Le tamāo tātou i o Jesu Keriso. O le na whanoko ina i tātou ono na loka tele. Ina i e iu le whāmoe moi o. I le toi tū mai o Jesu Keriso na i e wot. Ia iu le tofi e le pau. E le aise le ana o ia. Lau sunga taitai. Tau ringa lau sunga toina. Ia mamalu nei sau ringa. O leo tau mai le sā. O tātou tina ia whai lactus. Mo ona toi sau ringa.
Tomasi dalam mengajar institusi Dia mau ya fiuai ke tau ke dia mau kuat tu ya anak suaya rumah dia tua kalau boleh tengah langnya fulah suaya yang tak ya itu penuh falto telinga nampak tengah tefok rumah dia tua sapel waktu timu waktu fair tawafe ngaso solo au ta ape papa alangnya foi mau ta ya fi wai sa semua mai na dua langnya da fi ona lang ta ya tu umra ai masa talanga ya ri fo mo la tawa ma fa ni uo la fa utai ni uo ma le fa le to no fa pere wa ngau au ta wa ta ape a voluma wa motu le soa wa tolonga umuloa wa ngā solo wa ta ape papa wa ta fea le ta uofa ai fai mai lea langa le tama e pelu le fatupese e pelu pe au ina so wafo launga le ola nei o le alii o lo malama ia ma lo o le tanga o ai ea o te fefe o le alii o le malosi o lo ola o te matau ea ia te ai. O te whātu lou i le pāpā au le paia o le tāpua inga i le nei tai au. Ma o whātalo whātu le suafa manu malo o le ali to e tu o Yesu Keriso. Greetings to you all. Pela tātou te tātou. O itu aso ti ngā, o itu aso whaingatā, o itu aso e le taunga le muai a mātou wholaunga, o ai a mātou wō iai, o ai a mātou surwhai iai, a leo whaasino mai e le taule lea e pelu, o le ali oro ia lo matou malama lama ma lo matou wolotanga o le ali oro ia lo matou malos e tupu ai lo matou fatu tua ma la ola ai lo matou fa moe ma matou manu malo ai i ti ngā ma le tui o le oti li lingi mai alo wanganga se yutu fia ai i matou uma i le fia o la ua fia. E sui ai le whanoa noa o lo fia ai o la tau fina ngalo ma o mātou lotu. Feta lai la ua fia o le ali ie. E ala i o mātou tangata whātau ba. E ala i a mātou pesenga. E ala i le wholo ina o lo fina ngalo pai. E whai ma vai la au. E sufi ai le loto wa mawhatia ma le fatu wa nuti. I umea le vi inga o rausu wafa. O na o Yesu o mātou te tālo atua nei. Amen. O le pese o le, to e tu, pese e li masu matasi, tātou te pese whātasi umai.
fata mafutanga. Le whenga inga fou, sunga ia tau le papa. Futi alu. Kua whianga pai o tātou atua. Mai le whenga inga tuai, ua mamai lele lau tusa salambo alo na mataa pai whāsu mo le ono. Pai tawina mai le whea mo mua e whangata mai le whea pai sifuru maritas. Tusa lau, ale lau salamo, alo na mataa pai whāsu mo le ono, pai tawina mai le whea mo mua, whangata mai le sifuru maritas. Whawhanga mai a, nisi wa whiang pai o le tātou atua. O le atua, o le tātou maluia ma le tātou malos. E whai o ia ma whisoa soani sili i puapuanga. O le mea lea tātou te lea whiwhewhe ai, pea whaali li wina le lalolangi, ma lulu ina maunga i te tonu o le sanu. Pea ata alili ma sau o na suasami, ma whaanga tete ina ai maunga i lona mawarunga. O le vaitafe, e whawhia fia o na mga vaile ai ale atua. O le mea pa ia, o iaia fioanga o le silisilies. O lo i te tonu ia te ia le atua, e le whangai e tia la vaia. E fisosoani le atua ia te ia i le wawea. O wawa onu ese, o whangai e tia malo. Ua tulei mai lona si ufufonga o na liu sua vai lea o le laulangi. O ia te i tātou lea li o au. O le atua o ia koporo tātou olo maulunga. Ina o mai ia, ina wawa ai ngā wenga lea li. O le ua whaia whaatafunanga i laulangi. Ua whai ua e ia, o tu ua e o lawa i turu inga o le laulangi. Ua ngau e ia le au whana, ma wawai le tau. Ua susuina fo e ia kariota i le afi. Ina so ia, ma ia o tau i loa au lava o le atua. E vi ia o inu ese, e vi ia o le laulangi. Ua ia te i tātou le ali o au, o le atua o Iakopo, o le tātou olo mawalunga ia. Tusi mai le whenga inga fau. Evangelia na tusia ma tai ola ma ta upo e lua sifulu. Au te whaitawina mai le whai upo e sifulu ma le fitu. Se ia whangata mai le whai upo e lua sifulu. Ua maliwa e Yesu i Jerusalema. Na ave ai le e ia o le au so o e toa sifulu ma le toa lua i le ala. Ua na u lātou lava. Ua whape atu i atu i lātou. Whaauta. Le atatou o a e Jerusalema. E tui nā atu ai le atali i o le tangata i le au o taulang sili. Ma le au tusi upu. Lātou te whaasala i ate ia i oti. Lātou te tui nā atu fo i ate ia inu ese. Ina ia lātou whātau emu, masasa, ma whaasa tauro i ate ia. Ai toi whātuina o ia i le asa tolu. Na sawa i leo le tina o atali i o se pitaio, whaatasi maana tamatani. Wa ifo maole mai i ate ia i se mea. Ia whamania tane mai le tua i le tātou whaitau ma whalangolongo i niso ana whionga pa ia. Tuma wati i ate ia lona lava vi inga i whaavavau lava. Amen. E iwa mori mau tō fia. Asa iai mo mori mau whao popo. O re tae au nei. O le ua tō sirisira le prokalami. I e fo isi mori mau whao popo. O le wingo le tua lalo. Whai langi e le tau mori mau ina. Mori mau le atua le tina lea. Ia o le avanole nei mo mori mau. Pe ona whaai loa mai, ia matusia mai le prokalami. O lo whaalo lau.
mumbuanga o mboriaku le whawhakai i lau sunga le kaikai. Lau sunga alo singa. Ole, lau sunga le whaiwhi au malo lo mang malo. Ai mai sel pa ia i lo ko sa. Whawhakai kele lava mo le avangoa. Le peo ngai sa ungoa ngei kai au. Le kau mori mawinga lo mako kingale kongo le kalesia ngei. Walonga sila fia le kalesia. Ngā ruenga si o mako kingai kongo le kalesia ngai. Ngai ele le mga kufapea. Onga o sa whainkao sa idi mai ala o ngisi mai sa moa. Lala leo le whaopopo le so o ngisi o whangau whai malanga mai maka ungu mai anga po. Lala leo le so aku ma le whaaloalo i le paia lau whai ngā ruenga e mai se lau sunga le kaikai. O ke wala waku ma le whaaloalo lau sunga ngai po lau whionga ngai ia e mai se foi la whinge sumai loko wa vangoa ngai mat fa lal mana tole ai pe ai fata ya el mafale pe yama mamalu le nei taiau mal nei sauninga o le o mai au na sauno i el tai sauninga sula sungal toina su ko le fainga lu nga tofile tua i masale vire nei taiau na lunga lua i le lofa male anga le leo le tua o puma sani le fengo pa ia le tua ia e failo lava ele kau sangi nga fo ata le taiau ia le matango fio le lofa le tua e na namu fo ima manu e ka fa felo le kau fiafi ia lona le leima lona lava fa mauni ia ai o tuaso fa penei ia e o tu fia le ranga o le tua ma fa fananga loto fa au ma le fa no no o au le atali ia o le atali matua atu sama fa ilangi o maliu lalu tama ia o lo ngalu nei ia ma tau tua lo tatou atunu ui Samoa o lo famo anga molipon si o matou tinai a ruta ma le to ono i matou o lo to fitu i matou ia moltina peleina ele i tele se taimi na mo isma maftanga failangi ai o titi e masani na mo ava no e matou te asia i mai lo matou ainga sa i sa napu ia nga isa anga le mea sa alalam papa au ina ua ai ava no ia masani na matou fa nga ina ia so pe au matou sa uni sa anga le vacation e pe o se ava no ai o ia ka fa ma ai matau mai e kaulaka sa na pultau langa na lo sanga ai nati dia yo na tupulo matau fifi ia ono le fainga fata pito le lo matua le malanga fainga leanga fai lo maku kama pe o matau atu sanga o le lava lo faanga ia malea fainga alofa netina ia sa au mai lava o mai lo matau taimi mali ulo tama lua fe mal tolu a makainga koe mawala manu wa la lata mana yo matua na fai finga le anga le o kai uma ke sau kai o me uma le akwa fai langi ma ku sau ke alu ma afi e kau le loa nga yo uncles mo aunties e meseo o nga yo cousins mai la to san no foi nei o ke sau lo ngai mama le akol ko nga malo makua ya mai no foi la we no fai lo ainga ya mo mai nei mal fa na ele mi foi no tu ua le lo fa le fa pito fai langi ia matou ia ai ono le ai o kama u makua ia o lo moli mai la no faanga ia o su to lua mal fanau ia lo fa muli mai sambo e tele ani upu e mafai ona fa matala ina ile nei tina pe on sa no tai tai o sa ninga e mana ia upu le peso solmona fa mai solmona o la umana me o ia e pe o le ofu ulumuro e asoa i lo ua
Whailangi sa ke whaku le nei ainga. Mai le siupu manei a Solomona whai mai e pei o le fui ko feri mai le kovine o eno kati. O le ata manino le nā o le matango fie ma le aure lei o anga kāpenganga mo i mātou. Whai fwoi whamtalaina le tina le nei o le alasi mai repanona sa uku poko i ai le whalu nei ainga. Ia ma whamatalaina whampea o le pelosi ia sa whai makaualunga e koa i ai ia mamapu i ai le kofā ma le whaukanga. E le ngata leo whainga ruenga le tua o suafa o le ngei ainga ia o i mātou uma. O se moli maupupu lea ia whaamanuina le suafa o le tua ona o staurunanga ia ma le tautua le neitina ia tō whatu ngai o aunties ma uncles leo alu ko whaku. O leo alu ia whailangi kula i mai tō whatu tō lai mai le si vaenga o le tātou ainga e whaau au na unanga leono Yesu. Amen. Sei pingi o kwaska mai mea o ngolo wa fingere nga usawenga kwa so mai amerikan pu ya mutem ya me va vea onge uia Pafikai lava male paia male mamalu le afia meise sunga fafingenga malat falikua meise akalesia meise tatu aina put ne yaso ne tula se I fai ma ua mule ma manei tina o le pele lea o le tina lea le to'oto nei le lalo I o le pele lea fai langi ia o au ia o ke tu ma losia o le kangi ia o au ia o ke alofa ngei no matua ia pea o kopo ai nei tanata o au le awhawhingi o Iesekia o langa kinga o langa kinga o e o se whakasi ma neilo matua ia whailangi o la o grandmother o Sosie pa apupulang o ia o langa real name o Sosifina ya kemi ngai la umala muli ma fa fikai lava luanga lele loa lo fa ya tsiau a mese mai loa inga mese lo pele ina le kala ngwa ifo ya fa fikai lava male mno to fa so fua amene o aso a whapenge e la ngonga ai le whangongoa. A le aso ngei. Le so waia o le kap. Ai sea o aso whamongiang o le malanga le mako ki ngalea. O se kangaka e se le loko vai. Ai inga ua malanga le mako ki ngale fiafilea. La ngongale mafangfanga o le loko. Ai pile kua. Papengang fa mafangfanga inga. Ele so. Ele mafaya o ngau kalango e bunga I peang fa pe ele mafangfanga lu kangaka. Ngongal mafangfanga pa mai. Ele ngang pa yo le kua. Ele so. O leo ma ke aku ngisio. O mori mau pe o kalangoa aku skemi o sola. O nga sa kausa idi mai lava inga ia fia maua le Paul Family Service peikai. Ia o whain kaala. Ia eri kari kongunga. Ia o leo maua le lao le lei. Ia ma fuka ma vakuai ni la ngonga o le whanau. La faisa kala le kupuanga o ki ngalea. Ngo wakua le Paul Family Service eri ia wakua uma.
Pe ango fai aku le Paul Family Service. O lo mako kinga. Nga soifua mao lae. Ia le paka. Sako. O ingalong kupuanga. O le alo keo. Saki koa. Nga ngofo. Malelo makua ingo ya ko faku. Ngafanga uale ki ngalea. O ila ua ia ko lua. O vili mako faku. Ua faa ilangi le la folaunga. Inga ua faa ilangi mavala au lea kua ya vili. O nga fo i mai leo le ki ngā ya ko faku. Mao ngalo. I fale ula. O i ngā le ki ngā. O le ki ngā o whailangi. O ko faku. O le afinge, o le koi inga ingo ya ke lea. Inga ua fo'i mai fale ula le whangau. A ua ku ua sa ko le menga soi fua maulai. O le au whai o le whangau a vili makofak. E ko aiva. Ko lima kengi. Ai ko whakama. Ko aiva kengi. Ai ko whakama. Alua i le soifuanga. Bua vala au le akua i le ko'ovala. Kama, ko wha, ko wha finge ko wha. Aluai. Ko koe mai a koe o whailangi. Pāua leo le kangaka ngā ko koe mai a lo koe ukai a fōi lea o le whangau. Ngā ko koe mai i le whangau lea. Sa mako mangaku a e au lia e ro mako ki ngalo ngā iwa se furu. Peikai. Ua wha a muka e le akua langa au au nganga. I ko kongu le kalesia. Ma ko kongu o longa ai. Ma ko ke le wha ngongo ai. O whailangi. Nga whai poipo aku i lo mākou ka mā. Ia au ka ikusa. Ka au enga. Isi umu. Le aso fiku o ia ngwali.
kasi iwa li maongo. Nga whai poipo kuai, kukai kusa, ia whailangi, ile kasi iwa li maongo. Ile alo, e whaasingo ia ke lea. Amuiel mako ka mau, wa whai poipo aku i se ki ngā, e makau kia no ngā lofa. Ski ngā e kau sa fia, o ski ngā e lofa ngia, pe o upo al kuspa ia, o le alofa, o le mea sili. O ska ngake le kalia se upo lo mākou ka mā. Ai ei kaimi e mā sei ai lo mākou ki ngā, ma lo mākou ka mā. O kuia maanga sa mākou wa ai ai. Pe e whikuri ngā i solo lo mākou ka mā si o mākou ki ngāngi. E si kaimi e sau ngofo i o ngauso. E si kaimi e sau alu o lo ngā inga whale ula. O le mea lava fia iai lo mākou ki ngā, e alu iai o ngā uso. O i ngā rile lo makua lea. Ia, pēa o i kaimi, o whainga kā o me ngei o mākua. Wau ngisi o mākua, e whapenga, e whai aku loa le ka mā i le ki ngā. Ia ika, ia mawhasi le ki ngā. Kango leo le ki ngā maa puki langa whāngau. E la ko wō. O le soifuanga lea ma leo langa sa soifuai o ko kuamo mako mako. Kua ka oko mai malango mau mai kia sa. O le ki ngā lea, pea on ka ua se kasi o uso ang le Paul Family Service. E puki ilanga whāngau, pei o le mkua moa e puki ilanga whāngau. I ngā ua kau ngu umaile ki ngā le i New Zealand. O le ngaka mua le ngu ua mai e New Zealand. Lea, o lo ki ngā. E rei fia sauru ka maa ngā vai kei. Maa ngai alang ngufu i Samoa. Al ngaka mua le ngu ua mai e New Zealand. No ki ngā le ka oko mai. Nga umaro nga koru masinga. O ngu whai aku lea sau ngā koe foi. I Samoa. Nga foi lo ki ngā i Samoa. E muri mai o kua whawhinge mo uso. Ar ngā ka mua le o maia. Ia, whai lang. Ai ele me mari en kupu lo ki ngā. Kulou. E sau lo ki ngā. O lo kongai i o tau. O whai aku le sa. Sa haungi, ka keo, i le lo, mai wale le. Sau le lo mo kue laku, ki o aka fo i e le kuwai e le peistman. O iai le fangu, o ke whao ngā inga, e a se la o avukuro. E sa vali aku lo ki ngā la maa o, i le ka vale, o whalongoku, o le mangongi, o le fangu se le ava le whao ngāni lo. Kaku. Pelangi. Sau fo. Sau e ka kala lo lai. Mai eisia. Sau e ka kala lo lai.
O e lo le fangu ngai ke fa nga. O le fang se le wa. Na wa fa ngai. Mai mangel mongong pa yoi mai mongong ai longo fia yo le kalesia o fangu le wa fa nga sau. Sau asi o kinga ko kakala o ngalai. O ngolo walo fa ia ke wo upu ia se si o falsa. Inga wa ko fo i mai lo kinga nge New Zealand. Le sau ngale anu kinga le nga sau i lewa ma liwa ya nge New Zealand. Ai kau mafai mai lang fangau. Sa inga kupu maola. Sa inga kupu maola. O e nga soifua mai a whailangi. Kua pawale le mea kako fia whaafonga ia. Ko se furu koru. Ko se furu koru ila kou. Na maua mai le ki ngā lea. Ko a whāua maliu. Ko a iwa le whiolangi. Ko a iwa le whiolangi. O le mako kala lava lea whaamole mole le pa ia lau whainga luenga lea kua. Pea fo le pa ia lea kale sia mai se e upopopo. Ko i paua leo le mako kala leo mako kinga. O e nga soifua mai i whaangau ala lo makua lea. Pea nga whiola mai i le lo makua lea. Se lau, fiku, se fulu, ma le valu. Se lau, fiku, se fulu, ma le valu. Ele kiki lava ni kangakanga soifua mai i le kinga lea. O se ainga wa kupu maola. Pa kai failangi lau kausinga. Le ai a se ka mai kiki e ke le isi ia o whaangau au whaangau. E o lava i whaangau o whaangau. I le so ma le wha moe moe. O kakai anga soifua mai. Ia whailangi. O se ainga makaukia. O se ainga makaukia. Le la waru lo makaukinga. Kalo whailangi. La se au nganga whangau ma whangau ia ki oe ia o mako i lolo whaikama o mako i lolo whaikama ngai umis whamakalang pafka yakin pa ia lau whaingaluenga lea kua Whafkaiak fo i aingo whailangi mala ingo koma. Whafkaiak. Whamalo sumai makalamai au. Kako mafukan nge yaso. Whafkaikele lava. Au Sangungi mai ka mai ke whaile lako pese muri e whamawaya koe lako ki ngā.
o ngā saungi mai lea te o ngā kousila sila el por kalame el whasolonga ka ko por kalame nge kai au ya saungi mai mole mori mau muri al ka ko wai ngai kusa mal fa moi moi pa kai fai ongo fai oe mori mau nge yas en fai ka or ka ma ku mo pa kai tele la ya alela ka mfayaku yang awu ko kang kangai mai ole si vaenga ya ele o awai dewo ko kang kangai mai ya ready rol ko pesi ya fai mai lo penal ia o mo ngalo falava mol ko yaso la ko nga We're gonna wanna see our loved ones awaiting me and you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through. Look for me. I'd like to hear it too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. There'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too.
There'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I'd like to hear it too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I will be there too.
want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of our lifetime together are more precious than any diamonds or pearls. The times we had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone. Will be a memory forevermore, and that's when I leave. And that's how I know. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us on this earth. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where the trials of life will worry you no more. And that's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. Sofa Yesu, amen.
tu lo le su lo su ngai tama pensione maro lo manu maro alo sina mal fale tua ia tota talo fatu ia te ulu matua talo fatu fo ilo au va wa ia lau whainga aluenga i ona tūlanga whaalupe tulauna lava fatu lo ile wa ia le malu malu mauta nei ia inga o wo mai masani ma se fo i fatu lo watu i taulanga soifua le nei ia inga i ona tūlanga whaalupe pa ia ma malu le nei aso le ale o ia isi whaamtalanga e tele tonu ala tātou papa avelo o no le tuli wha ayo ta alonga lo tātou teimi o no le walongo mai au e whai masui o le ainga o le tama po o le u taitusa ia tonu tau te sirsila mai ia e ia e whetau le leo no au e la ititi ala tau mwhai atuale ngafa le ute iloa ina ia maua tua ia o au te ngoi a Samuelu le ala i uloto nofo inga o Levi ma leitu e o pe sa o una nai fa sa o mailia o te matai fo ia misa o te matai ana nai te matai le uloto al matai le o te o sua fo mai o wala o mai le matu ai a wa o le tu fai au nga lu ngai mangeli o Levi ma leitu e fa na o tau ena no fo ma mele le afineo tu sa o i pata i fa la tai o tau ena le ma mele fa na o ia ai taua e fa na o lo tina ia o tau ena la le yon to fa fino fai mai ma se vi o nga fai le o te lo mai o no le riune le matu ai nga fai lua fa fu ma le va le ana le na matu fe lo ai ma fa na o fai langi ma o tai tusa mai tau mai pa i o le ai e ma mau ai lalo o ma ngafa tusa o le o te lalo ile i le vaenga le Iosefa ma Maria na whana wa Yesu i o le ngawhara le leo te iai whaapupusa utala o na o le tina ia whailangi o nana le whaia o masui o le ainga pe a whapea mai tau mai i lo mātou ainga i whane nā tai tusa la o le tina o ai taua ia o le awhine leo nei tau ena ma mele ia le whanau e Levi matusa e Levi ma leitu ia o nana leo te morsi le fia fo i le tātou ainga ia no walu le siaso ina ua o atu le tala ona ua le avanole ma tu nei ono walu le ma fa mana tunga ya si ai ia tatu tina nei le taimi le no feilo ai ia fa ilangi ia o le taimi fo ile na ma to fa ma vai ai ono le ngaruenga ono tulanga o mai ai le vala wina le li ia o stala pu le ma to maftanga ono le ma to maftanga ma sunga ia na nai Levi tusa ia o leo matou loa ai ma le family union na matou ainga o ina le na matou fero i mali tina ia failangi a fua mai le mamau tele o le ngafa ma le mele o te tutu atu ai ia o lea au te tausia lo matou ai a o istangata matu atu o lo tafau pe o mai le matou ai ia o le ala le ai o le mele o manuia ia ai mo le toil fa afte tele o se mo le mau pu le fai masui o le ainga o tai tusa e tu sai ma le matou tina ia failangi ia o le taimina no o ia matou feiloai no o watu ro uso le pese fai le lotu fai le talo o na matou ese mai ia ia lea io se mo le mau pu le ile nei as fai masui o le ainga o se matou tamai au tai tusa ia fa mo le tele mai le tua to sa uninga o le nei tai o no le suafo Yesu amen. O tulanga i o mea whapenei. Masania le tunu. A feilo ai. O le mua lau. So i fua manuia. Ta lofa.
Le ala la le ua ai foi se manatu. Ua vai atu lava ma le alofa. O leva foi no o tau wha ngasi i le nei te au. Ai mua no whaafitai atu. Mua foi nei awanoa. O te tuai. Ia mali mamalu. O leo foi ngā ruenga. A maise le tae o le sauninga. Whaafitai lava. Maise o lo ngā lulue whaatasi. Whata whai tau langa e fia i tonu o le nei. Whaafitai. Whaafitai lava. Awa. O le nei au fia. Ese mata po inga. Le ala leo le whaapoi atu a se leo. Mo le atuai le nganga le whaafitai. Le anga oisi ekalesia. Io apostolo. Wao. Pai launga. O le tunanga na. Ia ata ape foi le nesauni. Io na lua leo le tangata i lana. Ai, o le whaafitai. Whaafitai i lau whingā luenga. Tu sai foi ma le whenga iai ma le paa moe o le mātou tina. Lea wa whailangi le wholang. Ia e whape foi le paia ma le mamalu. Tupu mai o le atunu. Paia i ainga. Le mawhai e se tala o na whaa. Ai se taimi. Ia na o atu leo se tauang tonu. Leanga o leo ua wawe lava le taimi. Ai, o mea whapenei. E tau ao na motu le pā. Ia ua sila fia. O loo wingoa. O ala seu vili mo ala. Saina i whaleata. E leo saina hoi le sapania o saina i whaleata i waitele, soa ma waitele. O te matai foi, i whale paunga, mo tā. O te matai i sākitoa, i le angawa taua. Ia. E uso lo utina, o alofa moala, ma whailangi tusa, utai le o. A o sinda o tō tonga o le nei, o le soifuanga o le tina peleina ia whailangi. O whailangi, na soifua mai i ona mātua o tō whatu solo ma vili te o mai sāti toa a le pata. E toa iwa i la tau o te le tala inda se utunga a leo le a ufa solo atu. O le mua. Fesua i maene. Lua. O alofa moala. Tolu. Mo ngangu se wau vili te o. Wha. Sanele vili te o. Lima. Whailangi tusa. Utai le uo. Ono. O wingi ngā pelu unga i ta whā. O lo ta oto i Amerika. Fitu. O sose Williamu Hall. Valu.
O nao tala sol mona. Iwa, tu funga whaafeu. O le nei au wha inga, ua mali liu uma le toa walu. Ai o whailangi lea ua wha muli muli ai, le vala au pa ia le atua, le tauto nei. E le whai titia la le vi inga, ma le whawhitai lo tātou ta mai langi. Ona o lana tau singa, i le tina nei. A o sina moli mau lea, mo le mātou a inga lau tele. O se tina e toa file mu. Tele lona sio manga. O se tina e le whapito lona lofa. O se tina foi e osi a inga. Ma fai a inga le lei. O se tina e ngalue malosi. I le atina ino a inga i so sei tu. Ai maise o lana e kale si o lo ngalue ai. I le vai taimi au mātonu nofu i Samoa. O te mana tua pea. A o wa onga. A o i le taimi e tu aia onga. Na wha pele o lo tama. Sau na alu male. Pasi ma moele se tu lau. Ia ma se mea, le a se mea li leie. Ona e alu lei i tua. Wa aile pasi muli lava le alu. I si umu po saanga. Na e alu le. Fai a fai langi matusa. Mautai. E manamia se mea mata mole a sa. Ia, ona fai e ale le nā maenga. Vai e so uma ute. A o lau wa ai le i utai le mea o lo ngalue ai le to ina ma le lo mantua. Ola. Masalo e ana o mai le vai taimi le nei. O le soi fua o la ua. O fetau i tonu a marita miliona le ave nei. I tu malo. Le anga e whaile whale o le to ina ma le lo mantua vangi fwile. Ia ai tilo atu i le mea o lo ngalue ai. Ma fola o le talo ta mu fai. I le aise mea mativa ai. Na o lava ina na iaile manatu o fai langi ma le to ina. E lau mai i le mantonu i saina. Ia mea mata ia o meo talo fai ma. E whatau ai. A ora le taimi wa. O mana umia re. Ia, na umai lole. E watu fosi ala tupe. Whapenale soi fuanga. Na mātou soi. O feola ma soi fua ai. O nei foi to ina mani nei lo matua. O a me mana o ai lo tama. So, o se tonga. Ia, po le alawa se mea. E whape nao na whai a taima, whai langi. Su e mai se ie se i whai ai, wha le lave lea. Hape na, leanga o le toina. O le toina o leanga nuu. A o le se toia ina foi. E loto a lofa. Le ala le nā. Ma tau te wha moe tele. E no nofo umai i saina. I le vaenga nei. Ma sani na oatu. Pea le o whale ula se. O se me. O lo iai le la tupu ang. A o le ua whai i e. Ma e mano lo ma iai. Ma tā whao ma iai. I saina. Ia.
A o sina mo li mau pu lava i le o langa fa le nganga. O le tina nei fa i langi tu sau ta i le o. Maua mai lea i le fata oto e tau se fumantasi. A le fuai upu e tau se fulu. E va pea. O le matango fie. E pepelo lea. O le mea fatau waa. Le la le lei. O le mea fatau waa. O le la le lei. A o le fafine ua matau i le ali. E vi ia lava ia e whaau. Oka, e se le matango fie o ia mea. E awe lunga e tue tu i lalo. E whai ngō fie ma mana malama ngō fie. Le nei fuai tau. O te le o te taritonu o le o langa ke wisiano ho i lea. Na soi fua ma o lai le tina nei. Le o langa mata. O langa vivi. O langa mafuta. I le atua i le tutalo. O amatango fie ma la le lei, o le o langa nei, foi mai le tātou au tū o mafau whaunga. O le matango fie pe pelo lea, o le mea whaatau waa le la le lei, a o le whawhine ua matau i le lei, e vi ia lava o ia. Sofa Jesu. Amen. O manatu lava e whaisa o pese. Ia ai wa alofa atu. Se i whaaba nore teimi se i whaa umai aia. Ia resi vaenga le whai vai. Ai whaab taitele mo le ama noa. Sunga i whaa pendainga ia. Ia le. Kale shea. Ia whaftai lava mo le avanoa, whaatulo watu le malo tātou. Au fia, sui sunga i whawhengainga, sunga taitai, polta mafo i o le whale, i le neitai au fau. Sau whapeo te le tū, ai ona o le, o se upu sa whapea ona whailoa foi po se whai upu mai le. A fionga pa ia le tua. O va pele o te tūla i wha umale. Se tūlanga fo i one mori mau. Ale ta mawhai mai le tūsia wha ata oto e tōtsu matasi alona whai upa e tōtsu matasi. O le tāo fia i fo se manatu. O ananga luenga e vi ai o ia. E wha peo na wha iloa i wha i toa ai. O se tūlanga fo nā le tūlai le nei taimi. E watu sa o moni mau pūpū. I le taimi o le fitus furma le iwa i le valus furma le tolu. O tausanga ia sa mātou mafuta i fo i mata māma le tina i sa anga i si umu. O le tina ia whailangi sa whaia le o ia mātou whaia o ngā sā. O le tamāia tusa, o la ua ia sa whapea o na whaima o fisa whaima langa o mai e ni sila. Ta tonu o lo sila fia e manua inga i lua. E lei lava masesi o sa anga i le yo o mai nei. O na o ngā luenga whaia le tina ma le tamāia tusa.
Sa whapea fo ina la tō mai ei mātou i nei, i le whaasavala ina o pepa matulanga whapenai i ofisa i New Zealand. Ka whapena fo i le ke alesia e whakasa e sa anga si umu, sa la mai le malanga i le nawa i taimi o le valus fuma fitu. O le ala, o ngā luenga whailangi, whaftai whamalo, i whaftai lava i ainga i lua, whaftai whaisunga taitai, i wa uma se mon mau whaftai lava. Pese le nau so le whanau. Fe melitali al tō pese, le ea se tau. Le aso ua ngā tau si a te oi. My question to you, did you do that when Whailangi was alive? Why sing it now when she is gone? She is dead. O le mena sa taun whai o tō. Tau si Whailangi, au lai soi fua. Au le ato e pese la ule se Whailangi. Ia mai loe tau si tō whatu. Tau si ato e manon whan tō rua, tau si ato e kōrio. Whangai e tō malos. O na fuwhai mo mawhau mo whawai mai. O kasi a inga. E tele i teine. For your information, young girls and young ladies, o le maua Samoa believe e tū le ainga o teine. E tū le ainga o teine. Wa tauna tū se o te aula tō ainga si Ia, tō tele o tō. Tauna tū se tō whale le lei, whale ula. A malanga i Samoa, whale le matou whaia. Whale le matou whaia. E leo le pasi atu pasi mai. A nao le ea le mela tūtū wai. La tātou whaasanga le tātou taro. Sao no ere sunga ele au au ia ape mo mausu. La tātou wifo matalo. Talo le whaaftai, whato i senga, moli at nisi o tātou mana. Le tua tōl tasi pa i ai. Le tua lava oe le alofa e whaavau. Le tua oe mai le amatanga e o lava i le ngātaanga. E mai le vavau e o lava i le whaavau. O lanta vita a le whaisalamo. A ova ai i lo langi. O le ngā luenga o tamtama i lima. O le maasina a toa mwhitūna e whai. Sia le tangata wa e manatu mai ai. Ma le atali o le tangata wa e asiasi mai ai i ateia. I le nei fwoi tae au le uru whare mai o le nei malu. I lalo ifo o lo mao te tāpua. O le whanau whano noa. Whapea fwoi a inga na lua. O wōma au mea mai. Se o mātou mori mawina. Lau a minga pa ia isi o mātou tina i a whailangi. A oi e se tua le vau e tutusa ma oi i ova. Wao lo fonga o le toala wha au tama. Na pua ina mai ai le ola ma le manawa. Pei ta e lo la pula la wami o tonu. Ai na ifo ai le aso le pongisa. Na moe afusia e me leifua i tae ao le manuia. E manatu o lea walu i airo mātou tina e ta oto nei. O mātou whaafisai o no mori mau. O mātou whanongolongo ai ma le tatoa ma le manino. I mori mau si o mātou tina.
Mai ui lava, ina ua ngoto le lao lonu soifua, ma ua furi tua mai ma le a lilo atu le vai. Pei tai o ana ngā luenga e muri muri le fai muri mau. A o se whangu fo i lea o se lu i te whanau. Whapea fo i a inga na lua, mai mato uma. Ia mato muri muri ta iai ngā luenga le lei sa whai e le nei tina. O mato whaafitai ta maa. I mea uma lava peo na mato whaalongo ai. I mori mau o wha ilangi. Ia vi ia i lava lau fio. Pei lava upo Paulo i li whaale nganga o Timoteo. Wa au tau li tau o li lei wai ui a tia u tau silionga. Wa au tau fi le whaatuatua o le nei o te wina moa u pale o le amiotonu. Fo ina mai a tia u le la vaso le li i le whaamsino amiotonu. O le ngata i a tia u o i lato o e fia i lon whaari mai. Mai e tu maule vi inga o lau fio. Mātou whaafitai ono le nganga pa ia le mātou soswani. O lo tu a lalo pēr ia i mātou i tai i mātou teo ese mai ai o ruma. Whaafitai ono lau tusi pa ia o mātou whalongo ai. Ea o ai mātou i ala o lau fio. Ai sili le mātou whaafitai ono Yesu lo warupele. O le na maliu i lunga o sa tauro no le tongi o reina o i mātou le whanau o tangata ang sala. Tu mau tu ai pē i lau fio lo lava vi inga. Ai panga le la ngono pē le mātou whatau wha amali le tonu i o ruma. Wa i mātou lava o tangata e le wha maoni. Ai maise o tiu te wa e wala awi nai mātou. Mātou te ngā lulua e whātumutumu lima. E le moni fo i le mātou tautua i lau fio le tele o taimi. O mātou te talo ta maa lofa ma whaamangalo i mātou. Whaamangalo fo i mātou i taimi mātou te mau ai lau te mau ainga. E ngalo ai ai mātou le whaasoa i lau fio. Pei tae leo ngalo lava i mātou i aso uma i lau wolofa. Alo whatamāma whaamangalo i mātou. Ai maise o mātou tiute o lau mātou whenga iai lau wala awino i mātou te tonu o lau whe au lau ngā ruenga. O ni au na whatau waa ma lele tonu. Au a mātou te talo i lau fio i a whao ngā ina pēo lo mātou whatau waa. E vi ia i lau fio e ala i lau whe au. Mātou te talo fo i lau fio si o mātou tina i ta oto lei. E iai fo i te tāofi, e iai fo i ono whaale tonu. Au mātou te talo ta mā, e lofa ma wha mangalo. Wai le ai lava sa tasio i mātou e sao lele pei luma o lau fio. Wa le nātura leo le tangata o le se se pēa. Leo o mātou te talo, pa i mai o awalofa i anteia. Lo maota i langi e peo le tau sineo i ai au kerusiano whātutua. O mātou wala au i lau fio ri nei tae au. Sa uninga o si o mātou tina. O mātou mana tua nisi o ainga. I wō ma whanau. O lo tangi mai ala o le aise au wala o mwhai na o mai. Au o mātou te talo i ai pēr lau wha mawhana whananga. Ma o mai pēr i ai mātou i na i a mātou loa pēr lau whingalo pa ia. Wa le mātou wala le i manuia. Ia o mātou talo le aso i toe saulinga si o mātou tina i lunga o le whanga ele. Tai lau fio. Se iei umea i le vi inga o aere mātou tamā. Se taimi fo i pā mātou whalongolongo. I le whetalai mai o lo nganga i lau au auna. Ia te tala le mātou whalongo. Se alo whetalai mai. O le mātou te talo le nā. Whātasi ai ma le talo lilo o le tangata lava ia. Ia whaia pe i ai lo lava whinangalo. Ai aua lava o mātou roto. Ono Yesu wala antuai le mātou talo. Amen. O le inga o le tua e tua se lau. Tōru kumatas a mai. Ia o le tātou
launga sunga le faifea au ia whaafitai to le fōa. O le launga le suafa malu o le atua o le tama le alo ma le angang pai. Amen. O whiwhiria le whai upo sfulu. Tusi mai le whenga inga tuai lau salamo fast fulu mo le ono. E whai mamatua o le launga e whapelo na whai tawina. Ina so ia. Ma ia auto i loa o au lava o le atua. Be still and know that I am God. Mana tua ma whauwhaunga e whapelo na whaitau. So ia. Pe whapeho. Tu uloa. O au lava o le atua.
O le soifuanga nei tau te soifua mo wola. E tele ina tātou vevesi i le mau au ma le mau ngā nuenga. E whape foi pe o mai tu aso whape nei e pe o se tasi ua pele i le loto o se ai. Ai a mia e le tua. E pisi solo ma vevesi solo me mawhau whau. E whai o le mawhati o le loto i le whano noa. Ina wā me se whafua se tasi e pele i ate oi. Ai me vesi foi le mawhau whau i le tau whaapolo kalame ina o fuanga o aso whapenei. E tau le mo se malolonga. Tātou te iloa umalama i tu aso whapene. E a vele lofa ma le misi o maafutanga maafana ma se wave ese whafua se i ono leoti. Ma mea o matuave vesi aila ngona ma manatu o le tangata. Ai oi tua inga soifuanga vevesi ia. E tele ina tātou manatu, a se ua pūpūle aso. Pe tātou te whapefo, ma tua vave tele le tainu. Ai oi tua inga mawhauwhaunga ia, na mawhua ai o na whausia e lau whai pisnisi, o loa mo meo tau mawha e vave o na vela. Instant coffee, o le noodles, na ona mai ata tala le pepa oso le ulo, vela whaunga. Na ona o mai lava, whaunga noa. O le palusami, o le matai ai le Samoa. E le toi alu se taimi e valu ai se popo ma te tau wale niu. Lau atu apa. Na ona te tala oso le ulo vela whaunga. Ua whaingo whaingo ina matua wha masua mai ai le tangata la ngona o le loto whaano noa. Ma le mawhau whau popole ma iwa ia ina ngano le atua. Misi ato le loto. Ona o le vivesi o le mawhau whau. I tafa e fio o le olang. E whapena malama se vaai fōlingo le salamo le sa whaitawina. O lo au mai ai se ata o le vivesi. O lo au mai ai se ata o le tau whaamata. O lo au mai ai se ata o le le mautonu. Luluina maunga i te tonu o le sami. Ta lili ma sou ni sua sami. Ua whanga te ina maunga. Lana winga o ia mea. No tātou ainga. E whape nā le soifuanga. Ma le o langa le tātou te ola. E masela. Pe a ave sea whafose. Se pele i le ainga. O taimia e peise i e lulu ina ai maunga i te tonu o sami. E so ua ai le sua sami. E ve vesi solo ai le mawhau. Ma pisi solo le tangata uma le whātulanga ina ma whanga aso longa o le aso. Ma o ai lama ina le aise teni e mapu ai ma malolo ai. Ona tu maua leo le whawau ma le whano noa. Ma lingi le loi mata o le loto na ua misia le pele. Le paia ia inga a whai e te whano noa o te tau. A whai e te tangi o te tau. Le awa feo na ele tangi. Le awa feo na ele whano noa. Wa andu le pele i atu ai. O le sa e whamoe moi ai, tonu le ai. O le sa tu le to le valo to ainga ma le tua. She's gone. Will never come back. Le fai mal fai sala. Ina soia ia tātou te whano noa. Ina soia ia tātou te whawawā. Yo tātou lo. O lo soifua lea. O leo pule o le soia. Sama leo pālangi o le pea steel. Ai whaali leo mai leo pu e pelu. O lona winga. La fwai. Let go.
Release. Let it go, you beauty. O lo so i fua le atua. Ia se te me whaamano e malolo ai le mawhauwhau. Mane tangata. Matu watu i le atua. If you don't let it go, mane ai se avano e malolo ai. O le whae longa lea o tātou wha moi moi lo tātou malosi. Ma o le ai se avanoa e ngā lue mai ai le atua. E whātau no fuanga i sona tau nunga le lei. Ana wa whai lava i tātou. A sila le lei le amatanga le salamo le sa whai tau. O lo tau sia i teimi o taua. Teimi o le vesi le mawhauwhau. Teimi o le mautonu. E whaatusa i le tūlanga o lo iai o tātou le ngona le teimi nei o le me mautinoa. Taua o tātou la ngona mo o tātou mawhauwhau. Ina wawe whafua se i le pele ia te oe. Wawe vesi solo o tātou la ngona. E popole. Wa mutua whaile tau o la ngona ma manatu. E musu e leanga se fuafuanga. E manao ia mānaia fuafuanga umai o i le iunga. Whao popolo iai ma le mautonu i le mafuanga. Wa anu whafua se iai le tina. Te ia lea ua, tautua. Ale mana i o le salamo le. E o mai le whai. Po sui le vai. E le saua le whatonunga malosi. I nā so ia. Stop. Let go. So ia. So ia tātou te whanonoa. So ia tātou te popole. So ia tātou te vevesi. O tātou lo, o lo soi fua le atu. O moni ae le longo maria le itua i ngā lapataina. Lo fau mai lunga o le alofa. O upufo ie masanina, tauta le helo mtua le le tele o le wuri e nofu mai nei. Nanga lo mtua le. Masalo pe luos fulu fa tau sanga o mafutai. Sa o le leimia, moli mau sa, moli mau waile to tele le whanau. O, se tangata e finau, tangata e le fefi. Le ala la mai wharitua ia tō whatu. O lau tō fini, sa nofo le whaleo, o le mātou wa inga. O tama whailangi, o tama lontolo whailangi. E le tū la whono si umu sa whai asola. E sa e si tamatitis pose ai. O na whasi se whanau o le whaiwhiau. Tō whatu la o lo tō fine o le fine o le whaiwhiau. Ai au a manau whailangi se mea ai le whai e kofak. E whasi e mi kofak. I o na whasi e tuai le maa. Na ave le nu, na ave le tono le fono le nu. O ngā wungofo mwhasi le whanga o le whiwhia. Ka mua le ang soria ku la fongo lea asiu. Le sangi e whasi e sisi le whanga o le whiwhia. A whailangi mō. A le mea langa o le whiwhia. E le isala whailangi. E le mea langa. A le winga leo se whaamtalanga. Stangata e le whiwhia. E nau, tai lana whanau malona ai. E mea manui ai. E whapena fau se atau lo ta uai le. Whengeng whau le tusi sa whai tauina. O tau loto a inga o ti ngā ma whaingata. Alai ai te tonu ma le while mo. Nā whio mai e sui le lalulangi, malona sira whia le. E whia ngai ma whaingata. E whia ngai ma taua ma mawhauwhaunga, whaatupu vevesi o le lalulangi. Le tāu e mātai. O le whaalua leo na ia whaailo, ma sanga whaailo a tili, le taunu unga o na tinga. Ai o tinga sa tua le lei.
e le pō pēa mala e ai malo. E toi aso pēa le la, e iai pēa malama. O wa e uia ina lutia i puapu. Ai mapua i whangalele. O le ata manino lea o le manam lama. E te tawai o na soia ia. Tātou te whanua noa. Soia ia. Tātou te vivesi. O wā te tonga le mua ti ngā. Nai ai le file mu. O atai o le walo anga o lo tusia e mataio. E leo le oti. Le muta anga o le tangata tari tonu ma whātua tua i le atua. E le ma whaifoi e pupua ngā ma ti ngā leo langa nei. O na tā ofi le tangata o nusai ma tau mā lo mai le whae ai. Wā tu fia o na tau whaile au mutaia. E wha le angalo tātou wari whao. Sa le mapu foi o na sa ile le au whale saio ma le au tusi upu. Se o wala e whasioti a Jesu. Na tau nu wame oi. Paita. Wa leo le nāle tau muungo le tangata keisia. A wale walo anga e toi tu Jesu na umaso e toi. Wa walo ia e sulo na manu malo. Wa whaino le pale ali e whaina aili tangata unsai. Le tangata wana na mwhaia o na whaato ila loina lui tau ma whainga tau leo langa. Lenga sa whetalai a Yesu e maua foi i tātou i puapua ngā o le lalolanga. Awa manu malo Yesu. Lona winga a whetalai o le atua i nā soia ia. O na mautinoa leo lo iai manu malo i lea whetalai. Pe whainga o fie pe whainga tā. Nā o iai le manu malo aisea. O le toi tuo i Yesu. O le whailonga o le manu malo a iai mea uma. Whainga tā. Ma le whainga o fie le ola nei. Le pa iai o le ainga whanoa noa. E whape nā le soi fuanga o lo auto. Tua hatu o le whavau vau. O taimia e le tu la fo iai i tātou e le tua. O le lui tau lea mo i tātou. Tātou te sa ini ai le tua i te tonu o whaingata. A whai o e maftia la fwa i le tua. Whamoe moi le tua. I nā soia ia. Tātou te whawau. E tai o le tele o taimi tātou te talo ai le tua, ma ungani e sosoni mai taimi whaintā, ma taimi lea, a so longa le leifoi, o na toi ngano lea ia tātou le tua. I nā soia ia, ma ia tātou loi, o a ulava o le tua. Amen.